Allahu Akbar, Allahu Akbar. Membaca kitab Allah, mempelajari kitab Allah, dan itulah jalan kita keluar dari fitnah yang ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Jamaah subuh yang dirahmati Allah, marilah kita panjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang masih memberikan kesempatan hidup kepada kita dan memberi kesempatan untuk kita salat berjamaah baik di Masjid Raya Baitur Rahman ataupun di masjid-masjid yang lain dan musalla-musalla yang ada di Aceh ini. Hadirin yang berbahagia, selawat dan salam kita sampaikan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana kita melaksanakan ibadah termasuk puasa sesuai dengan tuntunan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang berbahagia, ayat yang sering kita dengarkan dari penceramah yaitu A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an. Pada bulan Ramadan diturunkan Al-Qur'anul Karim ke dalam hati baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau mendakwahkan kepada seluruh pengikutnya sehingga bacaan Al-Quran itu telah sampai kepada kita. Alhamdulillah, dan kita banyak sekali membaca Al-Quran di bulan Ramadan, walaupun kita membacanya di bulan-bulan yang lain. Kita mengakui banyak kesempatan yang kita gunakan untuk membacakan Al-Quranul Karim, karena ada sebuah hadis yang berbunyi, apa bunyinya? Satakunu fitan, akan terjadi fitnah. Demikian sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau terjadi fitnah, kacau. Yang ini menuduh yang satu lagi menuduh temannya, dan terus terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan. Famal makhraj minha ya Rasulullah? Apa jalan keluar dari fitnah itu? Rasulullah menduga ada fitnah di kalangan kaum muslimin. Famal makhraju minha ya Rasulullah? Bagaimana kita keluar dari fitnah tersebut? Qala, Nabi bersabda, kitabullah, membaca kitab Allah, mempelajari kitab Allah,
Dan itulah jalan kita keluar dari fitnah yang ada. Dan fitnah itu pasti ada. Jalan keluarnya kita membaca kitabullah. Fihi naba'u ma qablakum. Dalam Al-Quran itu ada cerita-cerita umat sebelum kamu. Umat Nabi Musa, umat Nabi Nuh, umat Nabi Ibrahim dan seterusnya. Ada ceritanya dalam Al-Quran. Jadi kita baca, kita ikuti. Di sana terjadi fitnah, di kalangan mereka terjadi fitnah. Bagaimana Allah mengeluarkan mereka dari fitnah tersebut. Wa khabaru ma ba'dakum, dan berita orang sesudah kamu. Wa hukmu ma bainakum, dan ketentuan hukum di antara kamu ada juga dalam Al-Quran itu. Wa huwal faslu laisa bil hazl, dia itu pembeda yang satu dengan yang lain, bukan cerita-cerita dongeng yang ada dalam Al-Quran. Jadi Quran itu kita baca dengan bacaan yang sesuai dengan tajwid. Dan bacaan tajwid itu tidak mungkin kita pelajari, kita baca. Buku tajwid ada, kita baca langsung kita laksanakan. Tidak bisa begitu. Kita harus membacanya di depan seorang guru, dan seorang guru itu akan mengajarkan kita cara membacanya. Kemudian ada sabda baginda Rasulullah SAW, Al-Qur'anu ahabbu ilallahi minas samawati wal ard wa man fihin. Quran itu lebih disukai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dibandingkan dengan langit dan bumi dan segala isi langit dan segala isi bumi. Siapa yang bilang? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabda baginda lagi, aghnan nasi habilul Quran. Siapa orang yang paling kaya di dunia ini dalam pandangan Allah Subhanahu wa ta'ala? Yang paling kaya manusia di dunia ini hamilul Quran, orang yang selalu menghafal Al-Quran, membaca Al-Quran, mentadabbur Al-Quran. Siapa bilang? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Rasulullah ingin menghubungkan Al-Quran dengan Ramadan. Apakah hubungannya? Addibu sibyanakum ala thalath. Ajarkan anak-anak kamu 3 perkara. Hubbu nabiyikum, mencintai baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sejak kecil sudah kita ajarkan anak-anak kita untuk mencintai baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa hubbu ahli baitihi, dan mencintai keluarga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Itu selalu kita ajarkan kepada anak-anak kita. Ya Allah, berikanlah rahmat kepada baginda Rasulullah, kepada keluarganya, dan kepada para sahabatnya.
wa qiraatil Quran. Ajarkan anak kamu cinta kepada Nabi, cinta kepada ahli baitnya, dan cinta membaca Al-Quranul Karim. Dari sejak kecil sudah kita ajarkan. Kita tidak tahu umur kita ini berapa tahun lagi. Mungkin besok kena meninggal, tapi anak kita sudah mencintai Al-Quranul Karim. Fa inna hamalatal Quran fi zillillahi. Orang-orang yang membaca Al-Quran, mentadabbur Al-Quran, mengamalkan sesuai dengan Al-Quran, nanti di hari kiamat ada di bawah naungan fi zillillah, naungan Allah Subhanahu wa taala, yauma la zilla illa zilluh. Pada hari itu tidak ada naungan sama sekali. Dekat sekali kita dengan matahari, tapi pembaca Al-Quran berada di bawah naungan Allah Subhanahu wa taala. Seperti kita sekarang ini. Kita ini kepanasan di luar, panas. Tapi orang yang ada AC di kamarnya, demikian adem dia berada di kamarnya. Ma'a anbiya'ihi, kita akan hidup di bawah naungan itu bersama para nabi. Kenapa kita hidup? Karena kita membaca Al-Quranul Karim. Kemudian banyak firman lagi, banyak sabda baginda Rasulullah SAW. Nawwiru manazilakum bis salati wa qiraatil Quran. Terangilah rumah-rumah kamu dengan salat. Kita selalu melaksanakan salat sunat di rumah, tapi kalau salat wajib sebaiknya ke masjid. Wa qiraatil Quran, kita salat. Dalam salat kita baca Quran, di luar salat kita membaca Al-Quran juga. Banyak lagi hadis yang saya kutip di sini tentang orang-orang yang membaca, kelebihan tentang orang-orang yang membaca Al-Quran. Idza khatama ahadukum Al-Quran falyaqul Allahumma anis wahsyati fi qabri. Ketika orang mengkhatam Al-Quran, mungkin ada yang sudah 2 kali mengkhatam, mungkin sebentar lagi yang mengkhatam Al-Quran. Katanya Rasulullah menyuruh orang itu falyaqul, sesaat dia mengkhatam Al-Quran itu dia membacakan Allahumma anis wahsyati fi qabri. Ya Allah, hiasilah kuburku sehingga aku tidak sendirian di kuburku, ditemani oleh siapa? Oleh Al-Quranul Karim. Di saat kita sendirian di kubur, orang semua sudah pulang, bahkan orang yang kita cintai dia sudah pulang ke rumah, tinggal kita sendiri di kuburan. Siapa teman kita? Al-Quranul Karim. Di mana kita baca? Di saat kita masih hidup, lebih-lebih di bulan Ramadan. Sekarang ada sebuah hadis, as-siyamu wal Qur'anu yashfa'ani lil 'abdi yaumal qiyamah. Puasa dan Quran, kita membaca Quran dalam bulan puasa, yashfa'ani lil 'abdi yaumal qiyamah,
memberi syafaat kepada seorang hamba. Quran beri syafaat, puasa memberikan syafaat. Fayaqulu siyam, berkatalah puasa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, ai Rabbi, wahai Tuhanku, inni mana'tuhu at-ta'ama wasyahawat bin nahar fasyaffi'ni fih. Saya mencegah dia untuk makan, untuk minum, untuk berhubungan suami istri di siang hari. Karena saya sudah mencegah dia, berikanlah kesempatan kepada saya untuk memberi syafaat kepada orang tersebut. Wa yaqulul Quran, Quran juga tidak mau ketinggalan. Puasa sudah minta memberi syafaat, Quran tidak diam. Siapa yang bilang? Baginda Rasulullah SAW. Bukan saya bilang. Saya tidak tahu. Yang tahu adalah baginda Rasulullah SAW. Rabbi inni mana'tuhu an-nauma bil-lail fasyaffi'ni. Ya Allah, aku mencegah dia tidur di malam hari. Bagaimana aku mencegah dia tidur malam hari? Menyuruh dia untuk membaca Al-Quran. Maka berilah kesempatan kepadaku untuk memberi syafaat kepada dia. Kalau terasa panjang ceramah saya tutup dengan sebuah hadis satu lagi. Mathalul mu'minil ladzi yaqra'ul Qur'ana mithlul atrujah. Perumpamaan orang mukmin yang membaca Al-Quran. Kita semuanya orang mukmin. Kita semuanya membaca Al-Quran. Seperti atrujah. Ada sebuah buahan. Ta'muha tayyib. Buah itu wangi. Ada buah-buahan yang dari jauh sudah ada terasa wanginya. Warihuha tayyib, rasanya enak dan baunya enak. Ada buah-buahan yang enak rasanya dan enak baunya, harum baunya. Itulah perumpamaan orang mukmin seperti jamaah tetap di Masjid Raya Baitur Rahman selalu membaca Al-Quran. Satu. Wa mathalul mu'min alladhi la yaqra'ul Quran kamathalit tamrah. Perumpamaan orang mukmin yang tidak membaca Al-Quran. Ada juga di antara kita yang tidak membaca Al-Quran. Padahal kita mukmin. Persis seperti buah tamar. Semua tahu buah tamar. Ta'muha tayyib, rasanya enak. Siapa yang bilang tidak enak buah tamar? Wala rihalaha, tapi dia tidak ada bau. Kita taruh dia tidak ada bau, tapi rasanya enak. Sementara yang satu lagi ada buah-buahan yang baunya harum dan rasanya enak. Itulah orang mukmin yang baca Al-Quran dan orang mukmin yang tidak membaca Al-Quran. Wa mathalul fajiri alladhi yaqra'ul Quran kamathalir raihanah. Orang yang jahat tidak membaca Al-Quran seperti buah raihana. Rihuha tayyib wa ta'muha mur. Buah itu baunya enak tapi rasanya pahit. Wa mathalul fajir alladhi la yaqra'ul Quran kamathalil hanzalah. Orang yang jahat yang tidak membaca Al-Quran, ta'muha mur,
rasanya pahit dan tidak ada bahunya. Jadi kita ingin seperti buah-buahan yang baunya harum dan rasanya enak. Demikian harapan saya kepada saya pribadi dan kepada jamaah yang selalu salat di Masjid Raya Baitur Rahman Banda Aceh atau di masjid-masjid yang lain. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم إنا نسألك التوبة والإنابة والاستقامة على الشريعة الغراء والطريقة البيضاء برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. رب اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. رب اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. رب اغفر لشيخنا ولمشايخنا ولأساتذتنا، واغفر لنا جميع أوليائك المقربين من علمائك العاملين المخلصين وعبادك الصالحين. واغفر لنا ولأزواجنا ولأولادنا ولبناتنا ولإخواننا ولطلابنا ولطالباتنا. واغفر لنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم الفقراء والضعفاء والمساكين، يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. أظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اغفر واعف وارحم وتكرم وتجاوز عما تعلم إنك أنت الله العز الأكرم. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجلنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من غضبك والنار. اللهم عظم جلالك في قلوبنا وصغر الدنيا في أعيننا. اللهم عظم جلالك في قلوبنا وصغر الدنيا في أعيننا. حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والنفاق والعصيان، واجعلنا من الراشدين المهديين. واجعلنا من الراشدين المهديين. اللهم اجعلنا من الراشدين المهديين. اللهم أذقنا لذة طاعتك وختمة دينك. اللهم أذقنا لذة طاعتك وختمة دينك.